Kɛn bä thiec kä ŋuɛ̈tni duel Kuɔth. Tin te rɛydiɛn kɛ ŋi̱eec tin guic kɔn kä social media tin ji̱ ŋa̱ŋ nɔmɔ. Tin wee mi thän a piny kä cär ti gɔw latkɛ. Kɛɛl kɛ nɛy la göökiɛn. So tëëkɛ thiecni ti bä ka̱m raar yɔ ti bä thiec kɛ kä tëë ti bä lat. Ti bä latkɛ. Guamɛ ci lɔc na tɛth, dee kɔn lar ɣöö ci lɔc tɛth kɛ yɛn gaat Bor cär, ti la dec Bor, tin ci wec ɛmɛ ci nyɔk loc thi̱n. La Akobo strategic town. Mi nyuuth ni ɣöö gɔaa lɔŋ ni ɣöö kä tëë control Nuɔɔrä. So i̱ puɔt ɛmɛ a thuɔ̱k, a nɛy ti ŋuan bi na wee IO cɛ te kɔn ji̱ IO ci ɣöö kɔn te ko̱r, but ko̱r tëë kä ji̱ wec ti la White Army. Duundɛ ɣöö White Army cɛ rɔ mat ka IO kɛ ŋäc ji̱ IO jɛ la tëë kä jɛ. Kä jɛ nak na ciöt ɛmɔ cäŋ lo̱k i̱ bɛ ŋa̱a̱ŋ ba i̱ juɔc thi̱n a Nuɔɔr. So jɔc ca IO ca title kɔn diaal mi nyuuth ni ɣöö ji̱n ŋuɛ̈t mi tɛɛr ko̱r bi ŋa̱c ji̱ raan, IO bi tekɛ foundation kɛ ɣöö run ci tɛɛr ɛ baŋ ko̱r dee wä tɛmɛ dee wä jek thi̱n, kä ta̱a̱ kumä kä. So dee lar tɛth lɔaac ɛ ŋuɛ̈tni lɔɔkä tin ci rɔ commit kɛ ɣöö ba wec ba luɔc thi̱n ba nɛy tëë kɔn tëë nööŋ na tëë nööŋ juɔ̱ɔ̱r ba kä wee rɛy wec. Ala gua̱a̱th in gɔaa thi̱n ɛ nhɔakä ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö ta̱a̱n riŋ kɛ bär tëë kɔn tëë nööŋ kɛ bia ben, i̱ bia Akobo bia ben ka̱n kɛ Nuɔɔrä, bia loc mɔnɔkun. Ci kɛn a nɔn kä social media, ci kɛn gɔ̱a̱r, ci kɛn ti ŋuan ci kɛn lat kɛ ɣöö bär mi gul te lɔcdiɛn tëë nhial, ce̱tkɛ gaar tiɛni. Lakin mi ci kɛn dee lua̱ŋ kɛ lätni. Kɛn cua exaggerate, bi kɛn yu lɛ lam mi di̱i̱t ba expand kä bi kɛn yu liak. Kɛ run bɛ wä wä dui̱ kɛ ciaŋ kɛɛl. Mëëdan kɛn dɔ̱ kɛn ja̱a̱ŋ kɛ däbam ni kɛɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱r ya nööŋ dɔ̱ bikɛ remain wanɔ. Thil ram bikɛ lɛ luäŋ kui̱ kɛn ɛ ŋuɛ̈ni diaal tin la ji̱ wec ka dɔɔr. Kɛn kɛ ben wi̱c kɛ kɛɛl. Ɛ kɛn dɔ̱ nɛy dee tɔt i̱ wä kɛ kɛn ŋuɛ̈ni Akobo diaal kɛn Akobo control. Bi ku luc na thi̱n kɛ la lät kɛn ɛ Gambɛl. So ɛn tämɛ ɛ kään diɛw jɛ cɛ nan lɔŋ ni wä bi bar ɛ kɛk i̱ tëëk ɛ Akobo mi luɔc kɛ thi̱n ba nan naŋ thi̱n. Cɛ nan kɛ nan di̱i̱n tämɛ. Bi raan car ɣöö jɛn bi raan survive bi tëëk di. Ta̱a̱ bi loc ji̱ bä raar. Kä nɛy tëë ca nööŋ. Second good part ɣöö kɛ kɛ nɛy ti ya moc buɔ̱ɔ̱t tin ca nööŋ. A good example, nɛy ti ya moc buɔ̱ɔ̱t kä Nuɔɔrä. Tëë ci jiɛɛn kɛ da̱r wä rɔ̱diɛn mat kä nɛy ti kulɛ nööŋ ni juɔ̱ɔ̱r kua mun kual ma juɔ̱ɔ̱r. So bikɛ a good example kɛ ɣöö bikɛ tëk nɛy ti li̱w. Thilɛ mi bi kɛn jɛ kɛ bec kɛ ɣöö ci ku thuŋ li̱w. But nɛy tin tëk tin ca moc ni ɛ buɔ̱ɔ̱t. Bi buɔ̱ɔ̱tkiɛn bikɛ recover, bikɛ kula example ba nyuɔth kɛ ŋak bar jɛ mëëdan kɛ nɛy ti nööŋ bär kɛ Akobo kɛ ja̱a̱ŋ kɛ. Kua Akobo kua lɛ ben salam kä bär ɛ kɛn kä Nuɔɔr. Bɛ cua good example ba nyuɔth kɛ gaat in pay pi̱i̱th ɛn ɣöö ram mɛ mëëdan töl jɛ kɛ nɛy ti jäl kɛ bär kɛɛl kɛn ja̱a̱ŋ. Inɔ kä bɛ puc ɛlɔ̱ŋ ji̱ nath köör ɣöö dee da̱r naŋ bɛ wä moc buɔ̱n mi di̱i̱t mi dee te gua̱r thi̱n ji̱ nɛɛnikun kɛ dual kɛnɛ da̱r kulɛ jiɛn ji̱ nath wi̱i̱ rɔɔdɛ tɔ̱w kulɛ wä ben in ji̱ tɛɛr kɛɛl. I̱ mëë ji̱ tɛɛr buɔ̱m jɛ ɣɔɔ bä wä te kɛɛl ɛ kɛ ji̱ tɛɛr te tɛɛr kɛ nak ɛ kui̱ do̱r. So ci pual ɛmɛni pek tɛɛkädu kä ci yar mɛ gaatku. Bi kɛn bɛc di kulɛ ben jek rɛy nath. Kɛ ɣöö tɛɛ ca lɔ kɛp ka rɛy lɔkä. Ca kɛp a lɔw nyuur kɛ köö gaat lɔkä kɛ buɔt ba buɔt kɛn mɔrɔ ba naŋ duel wal kɛɛl kɛ nɛy rin ca moc buɔt ka SPLM-IO. So nɔmɔ very good part. Ala kɔn Nuɔr thilɛ kɔn option dɔ̱diɛn, thilɛ kɔn choice. Kɛ ɣöö mi kɔn päl kɔn nɛ kɔn go gel kɛ nɛy tin ji̱ tɛ̈r in ku kual go̱r. Kɛn ca lɛ la kal nhiam tɔ. Kɛ ɣöö nɔ thilɛ na choice. Bi na dhil näŋ rɔɔdiɛn mɛni mi bi dɔɔr mɔ mi te lɔcdiɛn nɔ. Bi Kuoth a nyuthkɛ. Bi raan rɔ a jek bɔt ba raan a na̱kɛ. Inɔ bi ram pɛl mi wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi̱eth kä dɔ̱ɔ̱p pɛl tëë lɔcdɛ te lɔcdɛ thi̱n tëëk bɛ car, bɛ car, bɛ car ko a ca bi moc bɔt bä wä te buar ci ram kul ti ji̱ nath ɔn tam bɛ rɔɔdɛ woc kɔr ji̱ tɛ̈r. Bi ram mi ŋot la dɔ̱a̱r bɛ te thi̱n kä bɛ remain thi̱n. Yɔn wëë riɛk wä jek kɛn kɛn riɛk jek bɛ te kɛɛl kɛn nɛy tɔ̱ni. Cɛ bä ben ji̱ nath. So kɛn tɔ̱tɔ̱ dee lar ni ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ mɛn cia lat yɛn ŋuɛ̈ni tin te rɛy lɔɔkä. Cia lat mi gɔaa cia lat. Thank you. Kä bi Kuoth bä bɛ moc kɛ buɔ̱m. Kön buɔ̱m lat kɛ nɔmɔ ci buɔ̱m ci human power ci man power. Ɛ Kuoth köör ɛ duer lät kɛn nɔmɔ kɛ nɛy tɔ̱ köör cikɛ power kulɛ jiäkä tekɛ mɛc. But bi Kuoth kɛ ben ɛ käm yɛ. Bi kɛn ɛ ben jiäk ɛ consequence mi jiɛɛk kuɔk kɛn ɛ thi̱n. Nɔmɔ dee la ni te a ko mɛn dɔ̱diɛn ɣöö yɛn bɛr banɛ wä tit. Kɛ ɣöö mɛn gɔaa ɣöö cikɛ rɔ ta̱ny raar mɛ bɛr ca gat ɛ te wi̱cdiɛn ɛ gaar cikɛ rɔ ta̱ny raar cikɛ a bɛr ci loc kɛ ro̱o̱liɛn ɛ te gaar wi̱cdiɛn. So ɛn te kɛn ni kä Ko̱o̱p ɛ ben kä larɛ. Thilɛ bar ba ŋɛth. Mi raan bɛrɛ cäŋ ca garɛ ci ca nak mɛ lɛckɛ. Ca bi ŋɛth ɛn muɔɔr. Mɛ lar ɣöö ca bi ŋɛth kɛ jɛ bɛr ci kɔn kɛ ala juɔɔr kɔ̱kiɛn ti ji̱ dan i̱ kɔn kɛ nyieth. Kɛ ɣöö la juɔr la ben kam ni thiɔl la thiɔl wec ba kam kuäär bɛ baŋ jek kɛ kui̱ wec. Kä gulɛ nyuur kun nath ala gua̱n tɛɛr duun ci di ji̱ tɛɛr ben ben a ŋak thi̱n kɛ ruaacni kɛnɛ tin jiäk ti lätdɛ kɛ ko̱r. So gani ɣöö cikɛ rɔ nyuɔ̱th na kɛ jɛn duŋ a Ko̱o̱p ɛn ɛmɔ ca ŋa̱c kɛn diaal ce̱t ɛn ɣöö ram ŋak i̱ bar. But ca kulɛ garɛ i̱ gul lɔc ɛ tëë la bar la mi ci ji̱ tɛɛr gul ben dee na gul ŋak thi̱n kɛ ruac kɛn tin kɔ̱kiɛn. Ci tha̱a̱ŋdiɛn rɔ ka̱m raar ɛn gua̱a̱k kä social media tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ hak ɛ kɛn te ko̱o̱r rɔ kɛ yɛ kɛɛl. Ti kual juɔc tɔ̱ walɛ kä Ko̱o̱pä. So duŋ Ko̱o̱pä nɔmɔ cɛ bɛr diaal cɛ kɛ ja̱a̱c cikɛ rɔ̱diɛn nyuɔ̱th na. Bɛr ɛn tekɛ Nathɛr cikɛ rɔ nyuɔ̱th, bɛr ɛn te rɛy Gaa-jaak cikɛ rɔ nyuɔ̱th. Ci Ko̱o̱p a Ko̱o̱p lɔc thi̱n ba gua̱th diaal te kɛ guic kɛnɛ Lɔw jɛ la buɔ̱mɔ kä kɔn ji̱ kuec Kiɛɛr ɛmɛ. Ɛ kɛn ni Fangak bä kä Ji̱kɛny Lɔw kɛn te population kä jɛn gua̱a̱n bum mi ca luäŋ ɛ ca Ko̱o̱p ɛ ka̱n bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bi Nathɛr dee kɛn ɛ ka̱n bä. Kä dee kɛ ro̱l Gaa-jaak dee kɛn ɛ nyɔk kɛn ɛ gua̱a̱k ci kɛn ɛ guic ɔ diaal gua̱a̱kdiɛn. Ci kɛ ri ta̱a̱ny raan diaal ŋak cua lar ɛn bar, ɛn bar, mëëdan ɛn bar, ni garkɛ nɛ kɛ buɔ̱m, te nɛ mɛ nɛ, kueth kɛ na social media cikɛ succeed. So lunydiɛn jɔk ɣöö bikɛ luny ji̱ nath bikɛ ben kä ŋa̱t kä ruaacni ti lat kɔn ti kɛ nuɔɔrä. Cɛn ɛ bi lar ɛn ɣöö ba kɛ lɛ nhɔk, kɛ ta̱a̱ nhɔak kɛn wen kɛ ɣöö bi lɔc nath te diw kɛ bi naar tiɛc jɔk puɔ̱nydiɛn. Ca ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ a ji̱ tɛ̈r. Ɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ nɔmɔ mi ci, mi la good example kä mi ɣöö ci kɛn cu kɛn thilɛ mi bi kɛn lɛ luäŋ kä Ko̱o̱p mi lat kɛn ɛ bikɛ ti thi̱n. Nɔmɔ kɛl mi dee com yɛ, kɛ mi dee com ji̱ a Ko̱o̱pä. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn dee wä thi̱n ruac in rɛwdɛ, dee ruac kɛ kui̱ny kua̱r kä Gambɛl. Nɛmɛ dee la nhiam Nuäär in te kä Gambɛl. Kɔn canɛ ŋa̱c in ɣöö bär, ciɛ kɔn näk ɛlɔ̱ŋ. Kä mɛ nak kɔn kɛ rɛw kɛ diɔ̱k. La mɛ nhiam ɛ report kä security, ram mɛ tekɛ security riɛk kä kɔn Nuɔɔrä. Kɛ ku ji̱n deputy kiɛ ji̱n kuäär security ti kɛ riɛk mi di̱i̱t. Kɛ report jɛ la na luäk kä central level ba ŋa̱c in wä ni näk na ŋa̱. Bɛr näk kɛ na teny kɛ cikɛ na wä bɛ näk ni cäŋ dɛɛr bä mëë näk kɛn wut ëëdan mëë la bank manager ni ji̱ rɛɛk. Kä cukɛ wut yɔl ŋa̱t cuat wi̱i̱ kɛn näk ji̱ rɛɛk bi ni kä university kä college kui̱ yiër kä TTC ni dee rɛɛk. So kɛ example ti gɔw ni näk na dɔɔr ŋa̱c kɛ mɛ buny ni wä kɛ bɛr kɛ näk kɛn kɛ mɛ buny. Failure ten wä ci report bi com nhiam ti kɛ ram la security, com security. Ala mɛn dɔ̱diɛn riɛk ɛn dɔ̱diɛn jɛ kɔn ti kä ŋa̱t ti kä ram rɔm GPS Gambɛl. Ram rɔm GPS Gambɛl bar. Yɔ mi cɛ ŋa̱c i̱ ci bɛr a dɔɔr bɛ GPS gak cɛ bi lɛp. Yɔ mi cɛ ŋa̱c ca Nuäärä näk ci Nuäärä kɛc käp kɛn ko̱r bɛ GPS lɛp bɛ Nuäärä ja nɛn kɛ. Ɛ jɛn ca jiäk nɛy ta̱a̱ nuun tɔ̱ ko̱ mi ca dee ka nɛn kɛ ɛn ɣöö nɛy tɔ̱ ka guamɛ. So nɔmɔ kuay lat yɛ ko̱ kɛl mi bia la lɔcdun gɔaa yɛn nɛy diaal ala ji̱n cu päl ni ɛn mɛ ciɛn kuäärä ɛ ji̱n members ko̱ ti kɛ ɣöö bi tekɛ kat bi kat yuɔr bi bo̱o̱t. Lat ni yɛ in general kɛn kua̱r ɛ ben kä nɛy tin kulɛ yur kua̱r ɛ kä. Ca lɛ nyin dɔ̱diɛn ɣöö kuäär in di̱i̱t ɛ bar. Mɛn kua̱r ca lɛ nyin di̱i̱t ɣöö kuäär in di̱i̱t ɛ bar. Kɛ ɣöö bar ca reform lɛ thop. Dee gua̱r reform yieen gua̱r reform cua mi̱th kua̱n mi go̱o̱r gui̱cni kuändɛ guic jɛ wee reform ɣöö thop ba woc ɛ bar kɛ ɣöö bar tekɛ power. Cɛ GPS cɛ lath tet kä raandiɛn yɔ bi jiön raandiɛn gɛ̈k ɛ Nuäärä nakä. So kärɛ wä tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ baalɛ ɛn tämɛ cia bicɛ mi gɔaa nööŋ. Duundɛ ɣöö ŋa̱cɛ bia kulɛ yar yɛ Nuɔɔrä. Cia bicɛ jiön ɣöö raandun ba cuŋ kä Kilili. Ba bar ba cuŋ kä Anyuak zone. Kɛn kɔa cuŋ kä Kilili kɛn diaal kɛn da̱ŋ rɛw. So mɛn bia population dun di̱t ni jɛn yɛ Nuɔɔrä. Kä dörä kɔ̱kiɛn tiɛɛni thia̱kɛ dee kɛ yur i̱ yɛ kä. Ce̱tkɛ ɣöö kuanɛ kä mi Majaŋgɛr zone mi wä kä ɣöö cɛ bɛr yur kä. Dɔ̱ŋ dee Opo kɛnɛ Komo dee kɛ Nuɔɔr yur kä. Plus buny tin, islander tin te wi̱c kɛ ɣöö tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ tekɛ kɛ citizenship cikɛ jiɛny ɛ Gambɛl. Dee kɛ yur Nuɔɔr i̱ kä kɛ ŋäc kɛnɛ bɛr näk kɛn a, including kɛn themselves. So dee kɛn go̱r ɛn ɣöö bi Nuäär bɛ wä wi̱i̱ kɔam dɔ̱ bi Gambɛl bɛ la stable. Plus yɛn population dun yɛn Nuäär population in di̱i̱t. Kuay lat yɛ ko̱ yɛn wuni. Cuar lɛ jal kɛ guɛl guɛl a ci lɛ te nɛy ti kulɛ wä ko̱ cɛ liŋ tëë na. Ti wä. Ti wä raan la ɣöö go̱o̱r ɣöö dee wä yuri in puɔ̱ny man di̱t kä. Dee man di̱t kulɛ pa̱a̱th dee kulɛ wä nööŋ la ŋa̱t la deputy. La kulɛ wä deputy ni man di̱t ba na kulɛ näk bɛ kulɛ wä nyuur piny man di̱t ci ɛn la kuäär ɔ kuäär i̱ jɛ näk na. Kä cɛ lat nhiam central level. La wä nɛy ti go̱o̱r kuan. Gatluak Ruɔ̱n mi ca cuŋ cɛ dee mɛn mi jiɛ Gatluak Ruɔ̱n failure ti lɔŋ bä. Kɛn kɔn ni ŋa̱c ko̱ dɔ̱ dee failure ti ben ko̱ thil authority. Kä ta̱a̱ kä regional level ram mi te buɔ̱m ɛ jɛn ram mi la governor. So duŋ dee kɔn rɔ liŋ dee kɔn mɛn ɣɔn ko̱ Gatluak Ruɔ̱n a mi naŋ nhiam a mɛn jɔɔc ɛ ba kuäär in di̱t ba pek bumä dee ba kulɛ wä major ɛ kɔn nuɔɔrä. Bɛ kulɛ wä fail. A jɛn tekɛ kuäärɔ, a jɛn tekɛ GPS, a jɛn tekɛ ŋa̱t mɔ. So ram kɛl ya cuŋ dee kɔn diaal cuŋ jɔɔr dee pal lo space dee a mi lɛt. Ko̱ kuäär cäŋ kɛl bɛ wä thuɔk by election nyɔɔl lɛnɛ. So nɔmɔ dee lat yɛ kä wä yɛn cua guɛl. Kɛn ciarɛ cip pɔrɔm Gatluak wä yɛn gua̱a̱r diɛn i̱ Gatluak guiy cɛ bi luaŋ. Kä ram kɛl cia go̱r ɔ bia wä thi̱n da̱a̱ cua yi̱k kɛn in diaal dee wä thi̱n tɔ cɛ dee te nɛy ti lɛl guɛl ti bɛr wi̱i̱ rɔ köö nɛy ti bi guɛl lɔ kɛn bi kɔn ja fail nyɔk bi kɔn deputy mi wä kɔn wi̱i̱ a deputy. Bi GPS ŋot tet kä bär. Bi ŋa̱t bi security ɛn kam jɛ nuɔɔr bɛ ŋot bɛ dual kɛ bar ti nhial köö ba woc. Bɛ jɔɔc ci lat cɛ bi wä ba na bi lia̱a̱ bɛ bä mi rɛɛ mi rɔɔdɛ thil mi canɛ lat. Kä bi gɛr kuäärä la kuäärä dhil gɛr kɛ köö bi piny bɛ lɛ tekɛ ŋa̱t mi ɛ kui̱ security kä bi security bɛ la stable mi kui̱ development bi development bɛ lɛ progress. Jɛ la gɛr kɛ structure kua lat election, regular election ɣöö ba nɛy ti kɔŋ la nööŋ bi ta̱a̱ bɛ rɔɔdɛ lɛ gɛr. So mi kɔn ŋu lɛt kɔn i̱ jɛ the same thing bi kɔn go̱r deputy kɛn lɛt kɔn la na kɛɛr jɛ ram ɛ jal mɛ. Bɛ ŋuɔt cuc kɔn thim ca lat ɛn kɛl. Mɛn dɔ̱diɛn lar tɛth lɔaacdɛ lar ji̱ cieŋ ja̱a̱n ɣän cieŋ ca̱a̱ny tin ci jäpɛ ɣä ŋa̱k tin ci yiëth kɛ jäpɛ. So lar yɛ tɛth lɔaac. Ala jäpɛ kɛn bɛr ka dɔɔr. Cikɛ yiëth kɛn ɛ tɔ̱. Ca kɛ joc. Duŋni ɣöö ɛ ti car mi di̱i̱t ala kɛn ɛ ni rɛy ni kä Lɔw ni kä Kööbä bɛ ben yiëth ni gua̱a̱ ni kä Pul Dɛɛŋ ci kɛn ɛ lɛl ni mi ala ɛ ti car mi dee ben at one ci rɔ mat kɛ bɛr kɛɛl. Bɛr cikɛ jäpɛ wä nööŋ ɛn ɣöö mi ci kɔn wec däk bia ɣɔ̱k ka̱n kɛn ɛ gaat. But kɔn go̱o̱r nɛy ni puɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n bi Nuäär bi rɔ bar kɛ lia̱a̱ bakɛ muɔ̱ɔ̱n kɛ bakɛ kɛ luɔc thi̱n kɛ lat ɛ lɛt kɛn mi ci kɛn ɛ bi lua̱ŋ mi bi duŋda köör lɔcdiɛn. Ci wä ben kɛ jäpɛ kɛ la kɛn jurɔ wi̱i̱ a nööŋ lɛt kɛ lat ja̱a̱n bikɛ jurɔ wä nööŋ a nööŋ ɛ nuɔɔrä. Tɛmɛ ya jäpɛ ca tuŋ mi mɛ ci ben kɛ ro̱l cieŋ ja̱a̱n ro̱l yɛn ca joc. Ca mac mɛn ka̱r mök ni kiɛn kɛ kɛn kɛ kär kä ca na näk kɛ lɔŋ. Diɛw jɛ bikɛ ro̱l lɛl jɔk. Yɛn ɛ tekɛ lar ti yɛn kɛ tuŋ. Cua päl ji̱ Puɔl Dɛŋ la cieŋ ca̱a̱ny ciɛ cieŋ ja̱a̱n ɛn ciɛ waw tɔt ti gua̱a̱ mi kɛ ciɛ rɛn. Pa̱nykun yɛn thiäŋ tekɛ lar. Na thi̱n gua̱a̱dun ɛmɔ dee naan cuŋ ɛ mi wä yɛn te kuäär kɛ ŋi̱ cia ka̱c raar. Bi na cuŋ kɛ jɛ. Ala gua̱a̱th in go̱rɛ kɛ nhiam a wä lɔcdun ɛ gɔaa. Gua̱a̱th in dee bɛrɛ kɔn go̱rɛ tɛk kä warda ni dee kɔn go̱rɛ lar warda. Köö i̱ ta̱ŋ tɛk ikɛn guiy yɛ duɔth kɛ. Köö ikɛn lar tɛk in ɣöö ci nɛy Nuäär go̱r kɛ i̱ ta̱ŋ cɛ wä thuŋ lɛ ti ikɛn ɛ näk. So gua̱a̱th in dɔ̱ŋ step in dɔ̱ŋ da̱a̱ jiɛn larɛ dee kɛn ɛ go̱rɛ dee kulɛ jiɛn larɛ dee kɛ jɔkɔ kulɛ wä go̱r. Köö nɔnɔ cuarɛ moc maar kɛ bɛr kɛ yɛn gaat nyiirɛ kɛ ti yɛn ɛ ŋa̱t. Thil yɛ relationship kɛ bɛr köö bɛr in ta̱a̱ mi näk kɛn kɔn thɔr biɛl mɔ thil thia̱ŋ päl kɛn näk kɛn kɔn diaal. So go̱o̱rɛ jɛ ta̱a̱ kɛ militia ni bi ka̱c raar ti bi te wi̱i̱ in te te raar i̱ bia ti ca̱r ɔm bia wä lɔth bɛ cu lɔth wä ni cieŋ ja̱a̱n bɛ cu te kɛɛl. Thilɛ gua̱a̱ bi lɛ ben kɛ yɔw piny wä thia̱a̱ŋ pi̱w bi jäl bi loc jɔk bi bɛr bikɛ rɔ diɛn bar bikɛ rɔ woc bikɛ ben biɛm ni na kam dum. Ci kɛn bi lɛ te dɔɔr kɛ ci piny te nhial. Bikɛ rɔ diɛn ri jɛn gua̱a̱ mayɛ mɛ kä rɔaar bi lɛ te kɛ mɔ jiɛ pay ŋuan kɛn pay dhiec pay bakɛl bi kɛ bi jäl rɔ ri. So ɣän jɛ bia kɛn gaat ŋuɛn ti kɔn bia mobilize kä bia militia ni bia mobilize militia ni kun kɛ ram mi dee mɛ la dɔr jɛl te mac kä wä a duŋ dɔŋ kä ŋa̱t kuäär gäŋ kɛn mɛn. Bia kui̱dan bia gaŋ lɛl kɔn gaŋ kɛ jɛp. Ɛnɔ. Kɛn ɣöö mi cɛ kɛn ɛnɔnɔ mi yɛn a liŋ ɛn ɣöö ɛ tuɔɔk ciɛ rɛŋ. So bia wi̱i̱ bia naŋ bia ciɛ rɛŋ bia naŋ kuɛr kɛn ciɛ ja̱a̱n kä bä. Kön ɣöö cikɛ ben ti ca̱r mi Bi bɛr ti te wi̱i̱ kɛɛl bikɛ na disturb kam dum ni bä kɛ näk. Kɛ lat in guic yɛn mi la kɛ na bi näk Makɔt bikɛ na näk Pul Dɛŋ bikɛ na näk Lɛr Duɔp bi kɛn lat. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ji̱ lar bi wi̱cdun te thi̱n in gua̱a̱m kä ci kui̱c mi cɛ lɛt ci nɛy ti kɛn in dil. Dee lat yɛn ɛmɔ la mɛ lɛt bɛrɛ kɛ jɛpɛ mi di̱i̱t kä raan ci bar ŋɛth bar te kuran. Cäŋ jɛn ciekdu ci bi lat cigarette wec kɛ ɣöö tämɛ ɛn ɣöö te bar ji̱ nath ca riɛk. Kɛ ɣöö guic ni jɛ imagine cikɛ rɔ ri̱t mɛ nɛy ti gaar wi̱i̱diɛn kɛ ka̱p ëë ca kɛp kɛ ɣöö bɛ cɛɛŋ mi tit ca garɛ gaar bakɛl. Ci rɔ̱diɛn ri̱t la cikɛ a bär kä ca gaar bi coth. Dee kuan nɛy ti te ni yɛn ikɛ nɛɛrikun. So tekɛ la bɛr run mi kɔn te riɛk. Jɛ lat bi kɛn a lɛt mi kɔn te riɛk mi dee kɔn jek bi kɔn kɛn kɔn ŋak. Mi nyuɔn wä gua̱n tɛɛr mi te puɔ̱ny ran mi liip wä cäŋ i̱ te riɛk bɛ i̱ jek. Ci kɔn bi ŋɛth ɛn mɔɔr. Ji̱n gat la gat nuɔr ma la lɛr ya thop kä mi kɛ bär. So bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä ma lɛt i̱ mi jiɛɛk mi ci bi thuuk lɔc nath. Tɛɛr ti ca lɛth kɔn ti tin ca lɛth kɔn ɛ kɛn juɔɔr da̱a̱n rɔw da̱a̱n diɔk ɛ tɔ nuɔr bar kɛn ɛ jɛpɛ kɛ ja̱ŋ. Kɛ ti bi tek run ŋuan kä bi kɛn generation ŋuan naŋ ci kɛn bi thuuk wi̱i̱ nath. Ci kɛn bi thuuk lɔc nath. Ba ŋi̱eec kɛ ramɔ ba ŋi̱eec ramɔ kɛ cikɛ nɛy ti ŋuan näk cikɛ nɛy ti ŋuan i̱ kɛn ŋi̱eth yar kɛ bɔth. So mi lɛt thi̱n ci rɔ engage kä ben bɛr wia nööŋ kɛ your personal interest mi dee jek run dee bɛr näk bɔk na kɛɛl. So ji̱ ram mi jiɛk jiɛk. Ci dee min gɔaa kä nuɔri mɛn dɔ̱ŋ. Kä banɛ kɛ ti̱i̱t gɔaa kɛn bɛr ti ji̱ nath tin ca gar mɛ ti including tin ca gar themselves. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat a jɛ na ŋuudiɛn dee ruac kɛ kui̱ ŋuɛ̈ni. Ŋuɛ̈ni tin te ŋi̱eec thi̱n ŋi̱eec Bible tin la ŋuɛ̈ni te tiɛɛn ci ma nɛy in di̱t ŋi̱i̱c ni Bible kɛ luɔtdɛ. Ŋuɛ̈ni tin te ŋi̱eec Bible thi̱n tin ŋi̱i̱c na thil lat kɛɛl kɛ ŋuɛ̈ni ti la göök. Canɛ bɔy kim nɛn mɛ lätɛ lɛ raan la dɔl bi lɛ guic riɛk. Riɛk ɛmɛ daan. Bɔy kim cɛ raan min thiec ɛn ɣöö ji̱n la ŋa̱r kɛ kuri raan pɛr kɛ la ŋa̱r kɛ kuri. Ci raan wee la ŋa̱r kɛ kuri cɛ ŋɔc. La ŋa̱r kɛ kuri, la ŋa̱r kɛ kuri, la ŋa̱r kɛ kuri ci waŋ ni ka̱a̱ŋ kä ji̱ luaak Kuɔth. I̱ ci gök cɛ lɛɛr. Ɛn ku thiec la ɣöö ala nɛy tin te luaak bɔy kim tëë kuan nɛn tëë ku ka̱a̱ŋ Kuoth kä pat tetkiɛn ya thuɔ̱k lar. Cirɛ mi ɛn mɛn jɔc ɛ teny, mɛn jɔc ɛ teny ca ŋa̱c ɛ nɛy diaal ɛ kac nɛy ti guic nɛy ɛ social media nɛy ti kul te kutdɛ. Cirɛ mi guic kɛn ɛ thuɔ̱k bɔy kim gök ɛ puc. Ki kudun diɛ la nyuur kä ɣöö a cäŋ kɛɛc ɛ ka̱cnɛ na nyuur ɛ ka̱cnɛ ɛ kac ɛnɔ nhiam nath kɛ wa luaak Kuɔth. Kä yɛn nɛy ti kun a thöŋ kɛ ŋak nɔam ji̱ ŋa̱t kä ji̱ social media kä. Mɛ lät bɔy kim kä ɛ yɛn bɔy kim gɔaa ɛ gök kɛn gök ka̱cnɛ kɔ̱kiɛn. Kɛ yɛn ŋi̱eec ti lar ɛ ci na lɛt ɛ yɛn ɛ thuɔ̱k kä ɛ jɛn ti tek yɛ kɛ ŋak nɔm. Kɛ kɔn ci nɛy lat ni ɣöö Christianity i̱ jiäkä lat kɛ ni ɣöö nɛy tin ŋi̱i̱c kä Christianity thilɛ thuɔ̱k ɛ lät kɛnɛ naŋ kɛ na kä dup ti bi na am. So example i̱ cia ku nɛn kɛ bɔy kim kɛ duŋ kurä kä. Guic yɛn ɛ thuɔ̱k ku yɛn ŋot yɛn ku yɛn ɛ support yɛn ɛ thuɔ̱k mɛ lät yɛn ɛ. Yɛn ɛ jɛn ta̱a̱ dee nuäär wäk ɛ jɛ dee raan ku la bä drama ni bɛ lat wal waak mi nak ɛ na. Kual ɛ liŋ ni tin te jɛ ti nyuɔn nyuɔn ti thil luɔn ti useless. Na nak ɛ ni gua̱a̱ mi kuak ɛ yɛn ni ti ku bi spy ni na ko ba na kul näk ti yɛn ɛ yio̱w ti jiäk yɛn ɛ gua̱n tɛ̈r. Kö lam mi lo̱k nɛ kä yɛ lɔ̱ŋ kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔ̱kiɛn ɛ wa i̱ wunɛ pal nɛ guɛy tɔ̱ni ti lät kɔn ti. Kɔn te kɔn riɛk mi di̱i̱t cɛ riɛk ci wec kɔn ku göl däärä. Jɛn ɛ South Sudan kɛnɛ ni kɛ cay ni baar cieŋ ka̱a̱ŋ. Wec yiëë ni bɛ tiw ca moc ti ca̱r ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r wewni kɛ döt diaal te kä Junub Sudan näk kɛn kɔn. Cɛ bi nyɔk kɛn Jɔɔdan gɔaa kä Ethiopia ni kɛ pul ni kɛ Gambel. Wec yiëë ni rɛy lɔɔkä kɛ jäpɛ kɛnɛ kɛn dör kɔ̱kiɛn dɔ̱ ci kɛn wä nööŋ mɛ te poth ni bä dör diaal nyɔn nyɔɔn ti kɛn wä nööŋ te kɛɛl kɛ kɛ bär. Te kɔn däär jiɛ göl. Wec yɛn mi lät yɛn lɔr ti thil luɔn i̱ ɛ la bɛ ŋak nɔam bɛ ŋak ti thil mi ba benefit ti bia ben guic nɛ pal pal tin kua lat tin dee na luäk. Bä ben ɛ ɛn gök bɛ lar ŋak la ŋa̱r ɛ kurɛ la ŋa̱r ɛ kurɛ. Na nakä ni raar kua ŋuɛ̈ni lɛ bi̱i̱th pay tin dee lɛl yɛn te yɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ yɛn thia̱a̱c di̱i̱ni. Ɛn diɛw jɛ mi kɛ yɛn, mi cikɛ yɛn nɛy ti ci bath ti ŋiɛthdun cɛ te mi te diɛw thi̱n naan ti la̱t kɛ ti guay kim cia guiy yɛn kɛ ci kɛ raan kɛɛliw. Mi ci ji̱n gua̱n kackɛ cia nhɔk i̱ dee i̱ kac guic. Kiɛ dee i̱ kac support mi ji̱ ram mi gua̱n thukä. Pɛrɛ ɣöö thil ram mi wɛɛth mi la ram mi dual dual nhɔk gua̱a̱c ci na nyic thil a nyir la a kueth. Cia nhɔk ɛ lat kɛ nyiŋ dual. Thilɛ gua̱n thuk bä mi dee nhɔk lat kɛ kac nhiam dee mi ta̱a̱ thok a nyuɔr ɛ gua̱n kac kɛ lät ka̱a̱cnɛ jɛn ɣöö mi ci gak ɛ guiy jɛ gua̱c ci bi gak thi̱n di rɔɔd woc. Mi nyuɔ̱n ɣöö kɛn nɛy diaal ɛ kui̱ nyuur luaak Kuɔth in daak tëë kärɛw. Mi cakɛ pɛl ɛ puc ya tëë kä ɣöö cik kɛ ji̱ ka̱a̱cni cikɛ buay kim bä. Ɛ jɛn ku kɛn lɛ nhɔk ɣöö lat kɛ kac nhiamdiɛn. Ya kɛ nɛy ti thia̱y ti go̱r ɣöö ca moc yio̱w ɛn ɣöö yɛn nyuɔrä bia community bia bi̱th pay kɛ different things. Bi tha̱a̱ŋdun ɣöö mi ŋi̱i̱c kɛn Bible i̱ ka̱a̱cni. Bi tha̱a̱ŋdun ɣöö mi lät kɛn ŋak nɔam kɛ nɛy ti lan ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä tith. Bi tha̱a̱ŋdun ɣöö mi tekɛ la göök ti lät ka̱a̱cni ji̱ lueek kuthni. So bi yɛn use bi̱th pay bar nɛy ti kulɛ nuɔr. Mɛ bi buɔ̱mdun thuuk. Jɛn mɛn dee guic ɛn tämɛ kä yi. Kɛ ɣöö ŋak nɔm tok yɛn ni mëë thaar ŋak yɛn guɛy ti thil luɔt ti wä lɔc naath. Ɛ la duel Kuɔth mëë bëë mëëdan origin of Christianity nööŋ ji̱ mëëdan la colony. La Babylon colonize ni naath kɛ jɛ a wä lɔcdun ɛ gɔaa. Mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ gua̱a̱th bi cuɔth kɛ bärän ti ji̱ rɛy nath, especially nuɔɔrä. Ca lar ɛn ɣöö nuɔɔr mɛn gulɛ nhɔk nhɔk ɛn ɣöö bi̱i̱t kɛ pɛl. Kä pɛl ɛ banɛ ben kɛ banɛ kulɛ ben i̱di. Bi kɔn ben kɛ religion. Ba kulɛ ben ŋeekɛ Bible kä ɣöö ci na nyieeny ca nɛma lɛl kɛn ti diaal lat kɛ ruac, ba kulɛ ben ŋeekɛ puɔl ti ba wi̱cdiɛn kulɛ lɛl, banɛ kulɛ cuɔth rɛc, banɛ mineral resource tin go̱o̱r kɔn rɛydiɛn kɛn tin kɔ̱kiɛn banɛ kulɛ wä ka̱n. Ɛ jɛn ta̱a̱ ɛ bäkɛ na rɛy ŋa̱t mi ben yɛn ɛ wal ɛ waw mi nak ɛ na ɛ yɛn ɛ na ŋi̱i̱c cua nyieeny kɛ na, na ci nyieeny kɛ na kä nɛy ti nyieeny kɛ na nak ɛ na li̱w na ni ciaŋ cia na luäŋ ɛ jiɛc li̱th. Kɛ göök ti gui̱cni ŋa̱a̱r kuurä kä kɛn ɣöö bi yio̱w jek ɛ cäŋ ɛmɛ nɛnɛ. Jiök ram mi tekɛ mɛy ɛ wen bi yio̱w jek kä ŋa̱c jɛ bɛ yio̱w dhil jek kɛ ɣöö mɛy tëë thi̱n ɛ regular. Mi kɛn duun gua̱nda liaak kɛn pälɛ lat. Kä ci kɛn duɔ̱ɔ̱p Gambɛl kɛnɛ kama Gambɛl kama Bol nak na thi̱n ci kɛn a guic bi raan yiëë run waŋ bɛ ji̱ ŋa̱t ɣä jiö yɛn ɛ cä duɔ̱ɔ̱r nɛn tëëkɛ lia̱a̱ ya dee duɔ̱ɔ̱p cua ko̱t ɛ wal. Na dee duɔ̱ɔ̱p ti bi̱i̱ mi tëë nɛn kɛ bi̱i̱ ji̱n dan ŋak ba kulɛ ɣä lo̱k ni ji̱. Ku kɛlɛ gui̱cni ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n thil luɔ̱ɔ̱ni i̱ namɛ na i̱ la ŋa̱r ɛ ko̱r la ŋa̱r kä dɔ̱ cɛ thiec bä jäl kɛ kɛɛl ɛmɛɛrɛ yɛ jiö yɔp rɔ kulɛ ɣä jiɛc nhiam nath ko̱ ɛ cap. Tɛm mi kɔ̱kä jɛ ɛ thil ram cɛ ŋa̱c ɛ kɛn ɛ bɛk rɔɔn ŋa̱c kuay ɣä jiö ber guic tin te puɔ̱ny dee jiök nɛ bi lɛ ɣä ben yɔk dee rɔ ku lɔk gök nɛy ti thiec ɛ yɛɛr ɛ ŋut te dee te de mɔ nɛy ti guatkɛ kɛ dee ɣä kulɛ ben jiö te nɛ mɛn ɛ ti̱i̱n. Ciɛ dee la̱rä. I̱ background du jɛ nɛnɛ ti kɛ gaat muɔɔr da̱ŋ nɛ ti kɛ nɛmɛ nɛ lɛt ikɛ nɛmɛ. Cɛ dee lat. Nyuɔ̱n ɣöö ɛ kac. Kä mi ŋi̱eec kɛ na köö cua lɛt ɛ kac. Lɛt na ni kɛ Bible ca gɔ̱r. Kä mi ŋi̱eec kɛ na köö yɛn ilɛr rɔ la nɛy ti ci duɔɔr lo̱k. So ram ci duɔɔr lo̱k ɛ dɔ̱a̱r mi nak ji̱ dee kɛn ci respond. Kä mɛ ji̱ Israel na kä te Bible te diɛn lɛ yɛn kɛ ŋu. Kɛ kɛnɛ ley yɛ kɛ köör religion ko tuɔɔk nä kɛ ɛ gatdiɛn lat Kuoth. La gat Kuɔth ɛ kua la ca Kuoth ca example bɛ nööŋ kɛ kɛn ji̱ Israel dee yɛn leny kɛ Israel Bible kä. So yɛn dee lar ɛn ɣöö yɛn nɛy ti ci rial rɔ kä ti cɛ yio̱w ti jek kɛn kä government so kui̱ yɛn a la confuse kɛn dup ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö bi na kula busy. Ba liŋ ni nyinkun ba tin dee lat ɛ nuɔ̱ɔ̱r tin dee debate ti la thuɔɔk ba kula päl. Mɛ bi na thuk kɛ your personal interest. So duɔ̱ɔ̱p kɛl mi guic ɛ dee ja̱a̱ŋ lat kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ cikɛ mɛn strategy ci kɛn kɛ use. Ci kɛn yio̱w thok rɛy luaak Kuɔth kɛ ɣöö ba use ba mobilize. Bikɛ ko̱r päl bi duundiɛn wä luaak Kuɔth. Cikɛ yio̱w kam diɛɛn ɛ kɔn. Jɛn guic yɛn diɛɛn la kɛn wiak wak diɛɛn ni ŋuan. Raan wiak wak wak raan i̱ Salva Kiir Mayardit guic yɛ. Rɔ raan ri̱cdɛ mi näk gaat. Ci kɛn yio̱w i̱ kɛn kam kua̱r kɔn diaal ɛ official tin gɔ̱a̱r. Ca lɔcdiɛn ri̱t kɛ yio̱w. La gɔ̱a̱r ɣöö bɛ lan guɛɛri thil luɔt kua nɛɛk la näk kä jɛn i̱ cɛ gɔ̱a̱r. A gɔ̱a̱r mi cɛ jɛ. So kɛn gurɔm da̱ŋ jɔk tɔ̱ kɛn gurɔm tin yɛr ŋa̱t kä tekɛ kɛn diaal tekɛ kɛ ti ku kɛn kɛ play kɛ group luaak Kuɔth cɛ dee mi lan a baŋ. Pɛlkɛ. Kɛ kuäär ni ɛ Bible ni ciaŋ pɛl kɛ kɛn nɛy tin ca diɛ ca moc ni kɛ yio̱w kɛ ram mi kun a mobilize ɛn ɣöö cua respond kɛ ko̱r, ɛ ko̱r ben puɔ̱nydun yɛ cäŋ nak ji̱ cu respond. Kɛ yɔ ca raan näk bi dun ben wi̱i̱ yɛn mɛn kɛn thil ram bi jiɛc lith. Kɛ mɛ lät mi incomplete mi thil i̱ background thin thil i̱ duɔ̱ɔ̱r thin dee i̱ jek thin ɛn kɛɛl kɛ ɣöö ci lät kɛ luɔt. Kun a lɛ kuɔk thin bia kac dee nɛ banɛ mi nyuur thin kɛɛl kä thuɔk na näk. So nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö duer. Kapɛ cuɔ̱ŋ ɛn a luaak Kuɔth thuɔ̱k lueek kuthni mɛ thuɔ̱kɔ ɛ lät yɛn luaak Kuɔth mat rɔ̱dun luaak lueek kuthni dit. Yɛn nɛy pal la yɛn ŋa̱tni yɛn nɛy diaal pal Gambɛla. Wiaa ma kɛn Yecu kɛ ɣöö tëëkɛ gua̱n di̱t ni di̱t ti pal thi̱n tin lätni thuɔ̱k. Pal wiaa thi̱n bɛ yɛn göök diaal kɔn pal kɛ cäŋ Kuɔth wiaa ma kɛn Yecu. Yɛn nɛy diaal pal kɛ cäŋ bakɛl wiaa kä wiaa ŋa̱tni wiaa kä Seventh Day Adventist. Mɛ lät yɛn thuɔ̱k. Yɛn nɛy diaal pal kä Christian Temple wiaa Christian Temple ëë di̱i̱t ëëdan cua moc bi racni wiaa thi̱n. Ram mi di̱i̱t te thi̱n la pastor bɛ wä guide bɛ wä lät ruac Kuɔth. Lo̱k yɛn kɛ köö cia lɛp ni ala cärɛ mɛ la ram wä rɔ wä lɛp thɔp lëëdɛ mi wëë gak kɛ jɛ ala cia lɛp ala business ni kɛ lueek kuth ti tiɛni cia kulɛ jiɛn luaak Kuɔth in di̱i̱t ti nɛy di̱t thi̱n. Bi raar woc bi rɔ moc gua̱a̱du bi nɛ na kulɛ wä cam thi̱n cam yio̱o̱kiɛn. Nɔmɔ business ci dundun pal. Ci dundun pal. Ɛn dee lar yɛn ɣöö yɛn gaat maar kɛ nyiɛ maar cua ni baŋ lät mi ci kɔn bi luäk. So mi pal kui̱ wiaa kɛ luäk kun thär pal la gɛ bo̱o̱th ram mi di̱i̱t kä ti diaal. Kɛ ram mi di̱i̱t jɛ ram mi la Kuoth mal thiëëk jɛ kɛ ram ci Kuoth mɛk mi ci jɔɔc bä bi jɔɔc ni puɔ̱nydɛ. Ci kɛ nɛy di nɛy la na guiy social media wan thilɛ Kuoth mi te puɔ̱ny ran ɛn kɛl. Cäk ben Kuoth tɛ ba jiök nɛmɛ jɛn ŋak la gök dum la lɛl pal ciaŋ kiɛ jɛn ŋak la ŋi̱i̱c kɛ Baibol ɛ la rɔ kuay. Kɛ thilɛ thuɔ̱k ti lɛl ti wä lɔc nath ti wä lɔcdɛ Kuoth ti ci ŋuɔ̱t ci kɛ guur. Dhɔm mɛ nath kual muc. Kä ji̱n ti ŋa̱t kä kueth naath. So bɛ dɔl ban la̱th rɔ kä useless activities. Kä kɔn useful wanɛ kä tin dee kɔn luäk. Ji̱n mi thil mi di luäk na. Cu ŋak nɔm ŋak kɛ nɛy tin ɣɔn nɛy dee na luäk. Pɛlɛ ka idea diɛn kä cuɔth bikɛ na luäk nɛy tɔt ŋäc tin bi ruacdiɛn liŋ bi kɛn lɛl cu rɔ ŋak. Ciɛn tɛl raan jiɛn kä yɛ bi jiɛn luaak Kuɔth bi rɔ pa̱a̱r yɛ ram politician mi la ni ɣöö dee structure dee lɛl dee nuɔ̱ɔ̱r tëk di bi ɣöö lɛl i̱ ri̱cdu wä yɛn gem yɛn jɛ kä lɛt ni baŋ. Ram mi useless bi ram mi useful kulɛ ɣöö nööŋ kulɛ lɔ ben comparing jɛ kɛ ji̱n ala an usefulness of person ci ɣöö ti ɣöö run ŋuan ci ɣöö ci gɔ̱a̱r. Ɛmɛ läti mi la kuany ni mɛn dee community luäk ɛ jɛn bi ji̱n useful kɛ jɛ mɔ mɛn dee na luäk ɛ jɛn bi kuany ni jɛ mɔ ji̱ ŋuan diaal bi lat ɣöö na luäk rɔ kɛ ni mɛn ɛn. Cu mi lät ni guɛy jɛ ɛn tëë ni la dɔŋ la dɔŋ kɛ cär kɛ gaar tiɛni. Ɛ cäŋ nyuur di̱t tëëkɛ diɛn la ti la mi ji̱ ram la a tiit tëë diɛn ba wee ŋak jɔra a kua lat bɛ ku ben jek ruac ca lat. Mi ci liŋ la tuɔɔk ruac ti raan jɔra mɔ thilɛ luɔt. Ŋa̱c jɛ thilɛ reaction. Lɛ dee decision nɛ in te kɔ̱kiɛn. Ba ram mi te mi cɛ lat mëëdan community mi la useful ca pal mɛ mi ɛ dɔŋ nɛ mi ɛ li̱w ba kulɛ par wi̱i̱ kä ŋuɔt ɛ kɛk jɛ bä. Mi lat kɛ ruac ba lar ɛ ŋak liɛp kɛ bɛ kɔn ben ba ben ba ruac mi tuɔɔk tëë thi̱n kɛ ɣöö ba waŋ ni kulɛ guic kɛ reaction dɛ. Nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö yɛn cua nɛ kɔn bath cua ŋuɔt bath yɛn a nyuɔrɔ kɛ nyuurun but ci ɣöö cia bi ŋi̱i̱c ŋi̱eec but cua rɔ compare. Kɛ ji̱ ŋa̱t kɛ ji̱ politic kä wä kä luäk na.